يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Hadis Müslim'den keletteydi. Ebu Hureyre radıyallahu anhu aytkan etteydi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytkan etteydi. El mu'minul kavvi hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid da'ifi ve fi kulli hayr. Karulu mümin deydi. Süyümlüdü. Hayırlıdır, hem de süyümlüdür Allah'a. Karusuz müminden ise ve fi kulli hayrin. Hayırda da değil. Anladınız mı? Karulu mümin deydi. Hayırlıdır, hem de süyümlüdür Allah'a. Karusuz müminden ise zatta da hayırda da değil. İhris ala ma yenfa'uk. Sap bul deydi, senge hayır bergen zatqa. Aytira qadal deydi o zatqa. O senge hayır bergen zatqa qadal deydi. Vesta'in billahi ve la ta'ciz. Allah'a tayan deydi, qarusuzluq etme deydi. Peygamber sallallahu hadislerini geçireceğim. Bu sözlerin altın bacası açar. Vesta'in billahi ve la ta'ciz. Allah'a tayan deydi, qarusuzluq etme deydi. Bolumsuzluq, ta'ciz degeni bolumsuzluq. Ve in asabaka şey'un fela taqul. Senge bir zat bolğanı bolsa deydi, aytma deydi. Lev anni fa'altu kana kaza ve kaza. Men bulay etmeyin, ma başka türlü etkenim bolsa, o saatte bulay bolur etdi, aytmağız deydi. Söz için iş bolğandan sonra men bulay etmegeyim de başka türlü etkeyim, bulay bolluq tül etdi, aytmağız deydi. Walakin kul alay bolğalqa ayt deydi. Qaddarallahu ve ma şa'a fa'al. Allah kadar etti de ne süyse an etti deydi. Aytır Allah'ın kadarı bab oldu deydi bu zat. Ne süyse an etti deydi. Fa inne lev kertisi de lev degen söz. Lev degen yesli bu. Orçça etsen yesli bu yazdı altak. Bula bu tak. Men bulay etmegeyim de bulay boğayet degen. Arap dilinde lev deyilen. Fa inne lev teftehu amele şeytan. Lev degen söz deydi. Yesli bu degen sözün şeytanın eşiğini açat deydi. Aytırga hilalıqlar Allah'tan onun kadarından, kudretinden kaçırgız degen çalay dedi şeytan deydi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah'ın salamına olsun bundan da aytkanımız Macami'ul Kelim Peygamber aleyhissalatu vesselam söyleşken saatinde zatını kıskası söyleşip işini terenini aytkandı sallallahu aleyhi ve sellem her zamanda da. Bu aytkan hadisleri köysken etirli o zatqa. Eki sözde ulu zatlarını xaparlarını aytad Peygamber aleyhissalatu vesselam. El mu'minul qavi hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid da'ifi ve fi kulli hayr. Qarulu mümin deydi, hayırlıdır. Hem de süyümlüdür Allah'a deydi. Qarusuz mümindən ise hayırda da deydi. Hayır bu zatda birevden güçlü olsa o zatın üstünde ve fi kulli hayr degen sözde bu определяющий bu. Bu sözün manasını apredile etken sözdür. Bir kavim adamlar ağın tefsir etken saatlarında, şarh etken saatte alayt bulalar. Mümin adam bay qaru, küçü, bilek güçlü bolğa gerekti. Anga söz yoktu cema. Söz için adam birinci fizikeski kesines bölüğü gerekti. Söz için fizikeski qaru bolğa gerekti. Söz için Ali'ye qara, Umar'a qara, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a qara, Abu Bakr'a qara, qays türlü sahabalara qarasan da Allah'ın razılığı var olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam даже bulanı birbirleri var. Cığıştıra, cağalaştıra, trenirovkalar zat bargan eken. Qaruları, güçleri üstlerinde turuşa. Sonra Allah Teala bizge sağlıqını, qarunu amanat et bergen cemaat. Biz anga ulu köllü bolğa erkilligimiz yoktu. Adam yaşlığında es bilmeyin ulu köllü etkeni, qartlığında başına tayak bolup deyet o adamlar. Sonra bundan da aytkan eki o qart kişini xapara 96 yılında proverkaya barganda jaş adamça sağlığı. Sorgan keldi. Neydi bunu taşası degende
Жашлыкта Аллах үчүн сакладык да дейди саулыкны, картлыкта да Аллах биздин үчүн саклады саулыкны дейди. Айтырга жашлыкта Аллах үчүн деп саулыгын саклаганыкта Аллах да дейди картлыгыбызга бизге саклады саулыгыбызды деген. Ошол себептен саулыкка эки эс бөлгүз жамаат. Особенно жаш адамдар эс бөлмөйлү саулыкка сөз үчүн. Улуу көйлү болмагыз. Улуу көйлү болууга эркинлик жокту. Сен көгүсталы ийсең, көгүст кар сатта ол врачтар айтканда көрө, кар жарым жылда бир кере обследоваться керек болот. Бизде сатта кара чай ауруу дегенбиз да, биз не минусу бар эсе барына кара чайга буруп барабыз. Кара чай ичебиз. Юкурга айта бир сааттан кара чай ичебиз деп айтмайлар сөз үчүн. Любой зат хамазат. Жиин кечигип келсе да, саулыгын өттүрүп ийсе да, орамда сүйелип багыш этсе да, бири-бирлерине аман сүйлөшсө да, ма кара чай. Как будто бу кеси башка бир миллеттен келип, бир аман миллетинин сөзүн айткенче сөз үчүн. Кесибизди даже о халга келип турабыз. Кесип миллетибизди көрүп болмой турабыз сөз үчүн. Sonra даже миллетиңе сүйерге керекти. Пайгамбар саллаллаху алейхи сүннетинден де миллетини сүйген десең, ол да башка жагынан бир хадистерни Пайгамбар саллаллаху алейхи айтканда бири-бирлерине миллеттер мактаган, миллетлер мактаган деп айтылмайды. Үзүклөр мактаган үстүнө айтат. Мен үзүгүмбү сен команда деп мактанган, жарамайт ал этерге. Амма миллет сен Аллах Таала карачай деп жараткан эсе, сен кесиң миллетиңе сүйерге борчтуу. Аллах Таала Куранда Пайгамбар саллаллаху алейхи айтканча, не да Ясин сурада бирөөлөн кесим миллетини кала жана уртуп, миллет өлтүрүп койгондо да, все равно менин миллетим аңламаганына кара буну деп кыйналганын сөз үчүн, жаннатка түшкөндө да. Энди темадан кетмесек бир жанына, каруу болгон мукмин дейди, хайырлы да, ашкы да, сүйүмлүү да Аллахка каруу болмагандан эсе. Пайгамбар алейхиссалату вассаламга үй бүчөсү сорган этеди. Аллах Тааланын келечиси дейди, менге кадыр кече ачылганы болсо не тилейм деп сурат да. Айтады ал-афва вал-афия. Саулык эмде Аллахтан кечмектик деп айткан. Саулык эмде Аллахтан кечмектик. Байда токтояк да Аллах айтса келер десте, иншалла бу хадистин шархын аларбыз болсак. Саллаллаху алейхи ва саллям Мухаммад ва ала алейхи ва сахбихи ажмаин.